Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tamassa. Arctic Elder Games ilumut ajoratik Nuummi Ippiarsummi utoqqaat Arctic Winter Gamesitut aaqqissuullugu unammiuaarsimanerat sammisassatsinnut ilaavoq. Arnarpaalussuit Sirius Patruljemut ilanngukkusullutik misilitsittaqattaarnerat DR-ikkut aallakaatinneqaqqammerpoq Slædepatruljen taama taallugu. Kalaalersatuannguat Nivi Geisler unnuk manna pulaartorissavarput, naak ilumut pissanganassaaq. Taava aamma Qaqortumi utoqqaat juullimi piareersarlutik nuannivissumik tussiaqatigiittarlutillu eqqartuisut pulaarnikuuagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa Nuummi utoqqaat Ippiarsuup sammisassaqartitsivia ukiuni tulleriinni aaqqissuussisimavoq tassani najugallit aammalu sammisassaqartitsivimmukartartut, Arctic Winter Gamesitut pajaaq, unammiuaartinneqarlutik. Sapaatip akunnera kingulleq Arctic Elder Games taamaalillutik Ippiarsummi ingerlanneqarput. Pulaartoraakka Ippiarsuup ilaani tikitami atorfilik Jakobine Møller. Arctic Elder Gamesit piareersariartoramigit, piareersalerakkit aamma aaqqissuukkakkit sammisassaqartitsivimmut nuussimavutit, nuukkallarsimavutit. Aamma pulaartoraara Kununnguaq Kleist Johansen, Ippiarsuup sammisassaqartitsivianut takkuttartuuvutit, ilaa. Unammeqataallutillu. Aappi. Ja. Tamassa haluukkut. Qujanaq. Ja, haluu. Kununnguaq, arlaannik pissartanngorpit? Pissartanngunngilanga kisianni nummer to-uvunga pingasoriarlunga. Aap. Pointeqarnerpaavunga. Aappi. Jakobine, unammissutissatut toqqakkasi, utoqqarnut soorunami immaqa tulluartunik nassaartariaqarsimassaasi. Ja. Arctic Elder Games piuleqqaarmalli taanna utoqqarnut tulluarsarnikuuarput Arctic Winter Gamesi assingupajaartumik kulturerput aallaavigalugu taakku ingerlanneqartartut assipajaavanik tulluarsarnikuuarput taakkunani eqitarneq aamma taakku ingerlappagut, nakatarnerlu one foot high kicki, one foot high kick kørestoli, one foot high kick rollatori. Taakkua aamma ingerlappagut. Aa. Ilumut alutornarsimassaaq. Erniinnaq immaqa takusaqassaagut. Kununnguaq, unammersuarnissassinnut qanoq sungiusaqqaarpisi? Sungiusarpit illit? Naamik, sungiusanngilagut kisianni nalunngilarput suut unammissutiginiarlugit. Aap. Tamarmik inuusukkallarmat timersortarnerat eqqaallugit ilaa. Tamarmik nutaajupput uannut aamma soorunami. Taanna nuanneqaaq. Peqataaffigalugu. Aappi. Tassa unammissutit suuneri uterfigeqqilaarumaarpagut. Tassa uterfigissavassi aamma Erniinnannguaq. Massakkut suleqatitta immiussaa takulaassagatsigu. Tassa Arctic Elder Games pillugit suleqatitta Tungutaq Larsenip suliaa massakkut takulaarallassagatsigu. Qiilersuaq kammassuaq Elisa. Nalligiusaartarpara ilaanni nikippiaraq sunaaffa piginnaanermik ulikkaaq. Kingornavissuarluni ilimagissakili ikioqqissanik. Tamannguassi tikilluaritsi. Naak ilai suliassagaluarput piffissaq ingerlammat. Ulluni marlunni ataasinngornerminngaanniit pingasunngorneq unammiuarfik ingerlannikuuarput. nuannerpoq. Tassa unammersuartarta taakkua, ukua isimmeriartartarlugit. Taava qullariartortillugit. Nuannersumik taava angusaqarniartarpagut. Utoqqanngulerluni tassa imaat eqaarsaartigalugit aamma iluaqutaasarpoq timimi. Inuunerput allanngortilaarlugu ilaa. Ulluinnaq imaalaarlugu utoqqaat illuarmiut peqatigalugit. Nammineq aamma uanga uani nersualaaruippunga ilaa iukassaakki imaattoq. Sunaaffa avaniittorujuk akutinnaassaaq. Pingaartumik arnattatsinnut assorsuaq tulluusimaarpunga. Imaanngilaq ataasersuaq peqaarigakku kisianni takkutipparsi ilaa piumassuseqalaaraanni qanoq angusaqarneq ajornanngitsoq. Ujamissuarni imaalinia. Aammalu pissartarivaat tikilluaqqusiuk eqaannersaat Christian Nielsen. Pissarta. Aaqqissuussat iluatsilluartorujussuartut misigiffigaakka, aaqqissuussat ullut pingasut taavalu ulloq kingulleq maani tallimanngornermi naggataarnersiorlugu. Iluatsilluartorujussuuvoq, takusinnaavagut aamma satikkut appisimaartut aamma nuannaartitsilluaqaat. Aatsaat taama nuannertigisunik. Naa, ilimagalugu illaqattaartoqarsimassasoq. Ja. Ullut taakku. Tassa Ippiarsuup ilaani tikitami atorfilik Jakobine Møller aamma unammiuaaqataasoq. Kunuunnguaq Claus Johansen tassa suli issiaqatigaakka. Jakobine, ataasinngormat november 20-anni, november. Arctic Elder Games tassa ammarlugit ilaatigut kissasseqatigiissimavusi, qanoq ingerlava tamanna, qanoq ingerlattarpisiuk? Kissassiineq taanna fagchefitta ingerlappaa, timimik aalatitsilaarneq imannak annertoorujussuummanngikkaluarluni. Aap. Taava ualikkut aatsaannguaq taavatit soorlu eqitarnerit, nakatarnerit, aamma ilaatigut takuagut, noqorunerillu. Aap. Ingerlappasi ualikkut. Kunuunnguaq, taakku illit arlaannik unammeqataavit? Tamaasa. Tamaasa. Peqataaffigaakka. Aap, ja. 75-inik ukioqartutit paasivara. Timi taamatut sukataartillugu qanoq ippa? Sungiusimavara timima sukataartinnissaa. Inuusukkallarmat timersorneq ingerlannikorujuuara. Kisianni massakkut ilaa soorlu makkunanngaannaq isumalluuteqalernikuulluni allaavoq. Timi perusukkaluartoq killeqalernikuugami. Kisianni ajornanngilaq. Uanga timera ilisarisimavara, allat ilisarisimanngilaat. Qanoq atorsinnaallugu nalunngilara. Ilimasunngikkaluarama nammineq taakku peqataaffigisakka tamaasa angusaqarfigissallugit. Angusilluarsimavut kisianni. Ilaana. Una arsaaraasakasik ila imaat tassunga tupigusuttorujuugaa nammineq. Uanni anginerulaaq qaangerakku immaqa. Qummut isimmissugu? Qummut suu. Oo. Oo. Uppinnallu. Soorunami teknikkia, uanga Arctic Winter Gamesimi peqataanikuunngilanga. Aap. Kisianni teknikkia ila. Una ukulu suleqatigiinnissaat taanna uanga sungiusimavara. Naatsorsuutiginikuunngikkaluarpara 1 meteriluunniit angussagaanngikkaluarpara. Kisianni nuannersimassaaq kisiat. Ha? Nuannersimassaarmi taanna angusaqarluni. Aatsimit aamma qiimmallaataasimassaaq. Ilaana tassa paasilluarpara aamma kammalaaterpassuakka taakku ila utoqqaqatikka. Nalunngilara tupigusuttorujuuvoq angusaminnut. Nersualaagassaapput. Kisianni peqataallugit taanna nuannernersaavoq ilaa peqatigalugit. Aap. Peqatigiinneq aamma nuannequtaalluinnartarami. Tassa ilanngutassiami aamma qiimmassaarujussuartutit malunnarpoq. Tassa iluleriinnarpara taanna. Nalunngilaat sammisassaqartitsivimmiittoq qungujunnartunnguanik ujarlertuartuuvunga. Qiimaneq aamma utoqqanngulerluni ila iluaqutit ilagisaramik nuannaarnerlu. Tassa nuannertarsimassuutit aamma tusarnaarlugu. Tamatta ila qiimmisaarisorsuuneq ajoratta. Taamaattumik sanileqarluni, issiaqateqarluni nuannersimassaqaaq. Uu, nerrivippoq, perlequjaannginnaat najugarigamikku ila. Aliikkutarittaqaagut nuannersorujuk. Aappi. Jakobine, eqqaarusukkigaanni sunaaffa angumerisimanngikkussi bowlingertussaagaluarpusi. Bowlingertarfeqarassi? Naamik. Taakkua soorlu aatsaannguaq nakatarnermik atorpaat. Taakkuninnga peqarami. Taava taakkua bowlingerlutik atorsinnaasaramikkit. Aa, okay. Tassa angumerisimanngilasi, Kununnguaq? Uagut nammineq sammisassaqartitsivimmi bowlingertarpugut, aamma ukua ringspillikasiit. Tamarmik bowlingertarput, immaqa qanorluunniit innarluuteqartigigaluaraangamik. Tamarmik peqataaniarta. Aliikkutatta ilagivaa bowlingerneq. Aa, tassa taanna arsaasarsuaq natikkut imaattortiinnarlugu. Aa, ajaannarlugu qanoq taasarnerpaat. Taava aqaguani ila ukorsi tassa taanna eqqartugaa Kununnguup. One foot high kick, arnanut angutinut immikkut. Taavalu aamma kørestolertut arnat, kørestolertut angutit. Tassani unammisissimavasi aamma taamatut. Qanoruna iliorpiarsimasut, ila suli takorloorsinnaanngilara ajaappiaqarlutit ilinninngaanniit portunersuaq isimmissimagakku. Suli uanga tupigusunneruvunga, pingaartumik arnartatsinnut. Ila ullaakkut isera takkukkaangatta quleqeqqata tungaanut takkusserusaartoq. Ulloq ilarsuaq issiasarpugut nikingatta. Kisianni timersualaaleratta uanga tupigusorilippunga ilimananngivittut ilaa. Aap. Piginnaanermik ulikkaartut. Taamaattumik ilakka oqarfigaakka kingornarujorulluni ikioqqinneqassanngilatit uannik. Paasereerpara qanoq sapinngitsigisoq. Aappi. Aamma taakkua ilisarisimalluarakka peqataasut nammineq tupapput. Ilaa sunaaffa taamani timertik. Suli taakkutitaa nuannarisorujorujuuara. Aamma Olsenersimagassi takorloorsinnaavara nipi. Unamminerit aamma nipeqarpoq. Unamminerit tamavimmik nipeqarput. Soorlu tamavimmik nippaaritittisorujussuupput inersuarmi. Nuannerpoq aamma taamannak, soorlu utoqqarnut naleqqussarlugu, unammiuaartitsinerput peqataaffigineqarluarluni pimmat, nippaarittorujorujussuuvoq. Ja. Tassa aamma utoqqaat ukua aamma inuusuttut immikkuuleraangamik, inersimasut immikkuuleraangamik, utoqqaat immikkuuleraangamik misigisimasat aamma aqqusaakkat assigiittarnermik, Ja. Tissinartoq oqaatigineqaraangat eqqaallugu Usima aamma uanga. Ja. Ilaa. Illaqatigiittarnerit pisimassaqaat. Assorujuk nuannertorujummik ingerlapparput. Puiunaapput aamma ullut taakkua nuannersumik tamatsinnut sulisuugaluarluta najugaqartoq atuisorlu illoqarfimmi utoqqaat illuanniit tamarmik nuannisaarnerat, qungujulanerat, illarasaarnerat tamarmik nuannersupilussuupput. Ingammik sulisuulluni nuannersumik aamma misigisaqartinnissaat pingaartittaratsigu. Ukua nassatatit immaqa tamaasa ataasiakkaarlugit angumerisinnaanngilagut, kisianni agguaassivusi, ja, peqataasimanermut Iligiillammaat, årets holdikkut, Olsenillammak, tamakkua aamma, ja, agguaappasi. Kunuunnguaq, qanoruna taaneqartutit, qanoruna toqqagaasutit? Ukiup timersullammaa. Timersullammaa. Ukiup timersullammassua. Ii, aappi, pilluarit. Qujanarsuaq. Aja. Ii, tassa ukiut qassipinerput ingerlatilerpasi taakku, Jakobine? Aap. Immaqa ukiup aappassaa? Naamik. Siullermik 2018-imiuugunarpoq 19-imiunngikkuni ingerlateqqaarnikuuarput utoqqaat illuanni. Taava utoqqaat illuanninngaanniit, soorlu inuiattut ullorsiornialeraangata sapaatip akunnera tiima ueqartitsisarnikuugatta. Tassani utoqqaat illuanni atornikuuarput aamma Ippiarsummi aamma aggertoqarnikuuvoq taamanikkut. Taava corona sioqqutilaarlugu aamma Qeqertap Hallimiippugut Ippiarsullu utoqqaat illuallu aamma taamani unammiuaarluta. Taava coronaqarnerata nalaani uninngavoq. Aap. Corona nalaani ilumut utoqqalisaassuuvoq corona nalaa. Nå, tassa naammassisariaqalerpugut. Aappaagumi pilersaarpisi? Imanna isumaqatigiinnikuuvugut utoqqaat illuallu aamma Ippiarsullu, ukiut tamaasa ingerlaartuaannassooq taava paarlakaalluta aaqqissuussisarumaarpugut. Aap. Kunuunnguaq tassa, aappaagu immaqa aamma ingerlanneqassapput. Ukiorsuup Ilivitsup ingerlanerani timit qanoq aalatittassaviuk? Uanga aalaterusartuaannarpara timiga. Ajoqutereeraleqqaarama innersuussartuninngaanniit allagartalerneqaraluarpunga biiliunneqartassasumik. Ataasiarlualuunniit biiliunneqarnikuunngilanga. Aap. Muuttussuakka taakkua, rollatori ilaa tassa imminut piumaffigisarpunga sapinngilatit. Aap. Sialleraluallarpoq, perlukkaluallarpoq, aqqutaani biili qassit ikiumisarnerpaannga ukiukkut. Uarpunga ikiortariaqaleruma oqarumaarpunga. Aap, aap. Aamma nuannarisara. Kammalaatikkut taakku utoqqaat ullamiunut eqqartortigu. Oqaloqatigiippajup tamakku kørestoolertut ilaa. Naa, upernaaru aasarpat Maniitsumi utoqqaat unammillissuagut. Aappi. Qujanarujussuaq pulaarassi tassa, Arctic Elder Games siunissami ingerlalluaqqunaqaaq aamma. Qujanaq. Jakobine Møller, Ippiarsuup ilaani tikitami atorfilik, qujanaq takkukkavit. Kunuunnguaq Kleist Johansen utoqqatserpunga. Aamma illit Ippiarsuup sammisassaqartitsiviani takkuttarputit. Qujanarujussuaq unnuk manna aamma peqatigisinnaagatsigut. Ilissilu. Ingerlalluarisilu. Qujanaq. Massakkut allamut saassaagut. DR-ip aallakaatittaqattaaqqammigaa Slædepatruljen maanna sammissavarput. Tassani arnarpaaluit Tunup avannaarsuani nakkutilliisunut Siriusikkunnut angutaannarnit peqataaffigineqartumut ilanngukkusullutik misilitsinneqaqattaarput. Misilinneqaqattaarput naggaterpiaatigullu ajugaasumik toqqaallutik. Arnanut aallartittunut 18-inut ilaavoq kalaalersatuaat Nivi Geisler. Nivi maani pulaartorissavarput isinnginneranili DR-ip aallakaatittagaanit tigulaakkat isiginnaalaassavagut. Tassa peqataasunit kikkut ingerlaqqissanersut ilanngutassiami suaarutigineqarput. Nivi Geislerilu ingerlaqqittussatut toqqarneqarami nuannaarpoq, imaanili misilitsittussanngorami pissanganerluleraluarpoq. Siornatigut Ironmanimi nalutsilluni misigisimasani utersaarfigisuuleraluaramiuk. Hej. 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 Stevie. Nivi. Hej. Nivi. Så vi er enige om, hvem der går videre, og hvem der ikke går videre herfra. Ja. Check. Tit. Hvis I kommer tættere på. Hvor mange er det, vi er? Vi er 10. Seks af jer slutter rejsen for her. To af jer skal med til Sverige. Sevim, du træder over. Tak. Nivi, du træder også ud til siden. Jeg er meget glad for at gå videre til Sverige-turen. Jeg vil gøre mit bedste i Sverige og vise, hvad jeg kan. Jeg er positivt overrasket over, hvordan deltagerne faktisk agerer. Okay. De overrasker mig positivt generelt. Også nogle af dem, jeg havde været i tvivl om, om overhovedet kunne gennemføre øvelsen, ender med at gennemføre øvelsen. Go! Nivi? Ja. Ja? Jeg er meget nervøs. Du er meget nervøs. Ja. Du har den her, ja, ikke også? I 2014, der løb jeg Ironman, og der var massestart, og alle svømmer om på hinanden. Træk vejret ned, helt ned i maven. Det er bare vand. Du kan svømme. Ja. Jeg fik den traume tilbage, tanken om dengang. Ja. Du kan godt. Ret ryggen. Du kan godt. Skal jeg bare hoppe? Og hop. Nivi, Nivi, træk vejret. Træk vejret. Nivi, kig på mig. Stille og roligt. Stille og roligt. Ned i maven med det luft der. Hvad skulle du sige til mig? Nivi? Ja. Go. Hun formår faktisk at komme væk fra panikken og rent faktisk udføre den her opgave og være til stede. Sindssygt godt, Nivi! Halvvejs. Hun er stadigvæk max, max presset ved det, men hun formår at overvinde sin frygt, og det har jeg stor respekt for. At hun er så enormt bange for noget, og så gør det alligevel. Godt, Nivi! Jeg var bare så glad, at jeg kan overvinde min værste frygt. Alt okay, Nivi? Ja. Godt svømmet. Godt med tøj på. Ej, tak. Jeg er bange for dybt vand. Jeg kunne ikke hoppe ned. Jeg kunne bare... Men hun overtalte mig. Jeg er så glad. Naa, ilumut isiginnaagarput taanna nangeqattaartoq pikkunaqigami. Nivi Geisler maanna ingissimalereerputit, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit DR-ip aallakaatittaqattaagaanut Slædepatruljermut peqataasutit takuatsigit. Imermut imaluunniit imaanut tunngasortaa uterfigiumaarparput. Malunnarpoq misigissutsitit pikkunalaartassani. Kisianni tassa aallakaatinneqaqattaartuni taakkunani anguniakkatut takutinniarneqarpoq Tunumi Avannaarsuani nakkutilliisunut sakkutuut ingerlataannut Siriusimut arnat aamma peqataasinnaanerat, ilaa? Ja. Aja. Qanoq aallakaatitani taama ittunik peqataalluni qanoq ippa? Nuannerpoq, pissarsiaqarnarpoq, aamma inuttut imminut ilinniarfigerujussuarpoq. Taamannak suusapinngilakkit, suliassaraakka uanni taavalu tassami. Nalullugillu susussaanerluni. Aa. Nuanneqaaq aamma arnarpassuit taamaattoq naapillugit. Aa, ja. Isiginnaarlusi tupinnaqaasi. Qanoruna ilillutit tassunga peqataariataarpit? Innersuunneqarsimagama taava DR-ip attavigigaminga aperalungalu soqutiginninnersunga. Piffissap sivikitsuaqqap iluani, qaammatit marluk iluanni aallartittussaammat formigissumik arnamik kalaallimik ujaarleramik. Taava innersuunneqarsimariaraminga attavigigaminga. Aa. Ajornannginnaarlugulu. Ja. Soorunami ingerlaannaq akuersivutit. Aa, ima. Misilinngikkukkuma paasinaviannginnakku. Ja. Aappi. Arlaannik piareersagassannik oqaatigisaqarpat aggeqqusigamik? Naamik, taamaallaat suut atisat imaluunniit atortut nassassanerigut allattoqqasut pivarput. Naluarput sussanerluta, taamaallaat listi taanna taava qassinut sumi naapissanerluta. Aa. Allamik paasisaqanngilagut sussanerluta, suut piareersimaffigissanerlugu. Ilisimasaqanngivilluta aallarpugut. Aappi. Kisianni taava tikippusi, illit nunatsinninngaanniit? Uanga nunatsinninngaanniit, aa. Tikippusi taava susaavisi? Tikikkama ingerlaannaq Danmarkimut lægetjekkertippunga, misissortippugut. Ilumut peqataasinnaanerluta suna tamarmi ajunnginnersut. Taava aqaguani ingerlaannaq ullaakkut qimuttuitsoqarfimmi sumeqqissaassanersoq paasitinneqarpugut, tassani qimuttuitsoqarfimmi pigatta arnarpaaluulluta immitsinnut aatsaat takuvugut. Kisianni imatut immitsinnut ilassioqqusaanata aatsaat aallakaatitassiaq immiussilluta aallartippat immitsinnut aatsaat takoqqaartutut inniassagatta. Aa, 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 ja. Tassa isiginnaakkagut immikkoortorpaalussuit taakkua, qanoq oqassuugut, piviusorsiortuupput, immikkut ilitsersuunneqanngilasi massakkut ilassigitsi, massakkut ima ilioritsi. Ja. Imaluunniit qanoq. Tassami soorunami sisoraqqusaavusi. Naa. Naluttussanngorpusi, sorpassuit ilaa taakkua. Tamakku saniatigut soorlu annikitsut tamakku. Naamik, imaattoq una siulleq kisimi tulleriiaalluta isernissarput kina isilernersoq. Taava sinneri nalusarparput sussanerluta, nalunaaqutaqanngilagut mobileqarnatalu. Taava soorlu aggertarput. Halv time qaangiuppat piariissaasi uku silamut naleqquttut atorlugit imaluunniit arpannermut atisat soorlu imaluunniit 15 minut qaangiuppat naluutisinassarlugit anillariissaasi. Taava. Pikkunalaarsimassaaq. Ja, sillimanartorujussuuvoq. Taava ila ullumikkummi tasussaagut taamaannarluni. Ja. Taavalu qaqugu nerinissatsinnut piffissaqassaagut. Qassinngupajaarpa soorlu silaqamanerama ilillugu. Ja. Ja. Assininguna aamma takusaqalaartussaasugut. Immaqami nuisilerpaat. Unaana Mia, ajugaasortaat, taanna kingusinnerusukkut oqaloqatigilaartussaavarput. Assit isiginnaagassagut, immaqa takkukku nuisapput. Mia, qanoq, tassa taanna paasivarput, sapaatip akunnera kingulleq. Aap. Mia, tassa kiserngoruttoq. Ajugaasutut taassallugu eqqumiigilaarnarsinnaavoq. Arnarparparpassuit akornanni ilisitoqqagaagassi. Ajugaasutut taaneqartariaqarsorigaluarassi aamma. Nå, Mia ajugaasoq inuusuttoq 25 ukiulik. Qanoq ippa, eqqaamaviuk? Ja, taanna siullerpaarpaalluni naapippara, ataatsikkut lægetjekkertikkiartoratta. Taavalu kisianni issiaqatigiilluta oqaloqqusaanata suli immiussineq aallartinngimmat. Taava naalanngilaarluta paarsisuerukkaangat immitsinnut apersupallalaartarluta. Aa, ja. Tassani siulliullugu ilikkarpara. Aamma inutsialaavoq. Aa. Aappi, nukittusimaqaaq aamma. Nukittoorujussuuvoq, VM-imi aamma peqataasarpoq, Styrke, qanormi. Aap. Vægtilerluni unamminermi. Ja, aap. Nukittuneqqusaannermi. Ja. Aap, sunaaffamiuna. Ja, nukittoorujorujussuaq. Ja. Nivi, erniinnannguaq uterfigissavatsigit, soorlu oqartunga. Mia oqaloqatigigatsigu. Mia Schütz Irving imaluunniit Irving. Sakkutooq, 25 ukiulik. Slædepatruljep aallakaatinneqaqattaarnerani tassa ajugaasutut taasinnaavarput. Suleqatitta Marie Kuiti Christensenip Mia ullumi oqaloqatigigamiuk. Jamen, altså, jeg synes faktisk, det har været en virkelig lang og hård proces. Sakkortullunilu sivisunikooqaaq. Januaarimili aallarnisalerpugut qaammatillu pingasut ilaassanerluta ilaassannginnerluta nalunikuuarput. Inissaneriaratta Sverigimut ingerlaqqinnissamut toqqagaagama sapaatit akunnera ataaseq tassaniippunga, kingornalu sapaatini akunnernik marlunnik Kalaallit Nunaanniillunga. Aqqutaani qianerit nuannersut sakkortuullu aqqusaarpakka. Taamaakkaluartoq isumaqarpunga akiuulluarsimallunga. Taamaammat inernera assut naammagisimaaqaara. Kalaallit Nunaanni unamminersi qanoq igaajuk? Jeg synes, altså, vi var rigtig gode til at hjælpe hinanden. Unammigaluarluta isumaqarpunga immitsinnut ikioqatigiillaqqittorujussuulluta. Sakkortunerpaasorisakkali tassaapput sila avatangiiserlu. Unammineq namminermini sakkortunngikkaluarluni silamut taama nillertigisumut sungiusimannginnerput sakkortuvoq, naleqqussarniaraannilu eqqarsartaatsip suleqataalluarnissaa pisariaqarpoq. Sakkutuutut sulininni sungiusartuaannaraluarpunga ulluinnarni, Kalaallit Nunaanni misigisannut assingutinngillat. Pingaartumik taama nillertigisumiilluni iluamillu nerisarani taannat assut sakkortuvoq. Ja, men du klarer det alligevel. Ja. Men før I tager til Grønland, så har du samarbejdet med Nivi Geisler. Ja. Hvordan var hun? Og Nivi, hun var rigtig, rigtig sød. Jeg tror, Nivi pitsaasorujussuuvoq, tamatta Nivi nuannarigunaavipparput, oqaloqatigisarparpummi tamatta. Nivi nuannaartuuvoq saamasoq. Vil du gerne sende en lille hilsen til Nivi? Ja, det vil jeg virkelig gerne. Jamen, hej Nivi. Jeg håber, du har det godt. Hej Nivi, neriuppunga Kalaallit Nunaata kitaani ajunngitsutit. Suleqatigalutit assut nuanneqaaq. Tamanna assut qujamasunnarpoq, neriuppunga arlaanni takoqqikkumaarluta. Vi ses igen på et tidspunkt. Mia Pajuk. Tupaallannalaarpoq. Aappi, inequnaq. Inuulluaqquaat. Ija. Ija. Pissanganassaaq ilumut Siriusimut ilanngukkumalluni qinnuteqassanersoq. Ila. Ija. Ija. Eqqaamaniarigaana aamma Mia, uterfigiumaarpatsigit Miamut pinerani tupannalaartoq tassa sisorartitaallarassi, puu ukorsi, 100 kilometerertitaavusi. Aa, uanga peqqammertunga. Aa, taakku 100 kilometer. Sisorartut nalaanni Mia nersualaarneqarami, naaggaartorpoq naamik namminerooq, nersualaarneqarusunngilaq suli naammassinnginnamigit taakkua 100 kilometerit. Aatsaat iluamik naammassisimagunigit-ngooq. Akueripajaarsinnaagamiuk taamatut nersorneqassalluni. Aalajangersimaarartunnguaq arnaq. Sverigemiippusi taava? Ja. Sverigemiinnersi qanoq misigisaqarfigaajuk? Nuanneqaaq, sialussuaaginnaavikkaluartoq kisianni nuannisaqaagut, ataatsimoorfeqaratta, taava tassani isumaqaraluaratta silami sinitsitaassalluta sungiusarluta tupermi camperluta kisianni, qanoq, quiusannguami siniffilersorsimagamikku nuannersorujummik soorlu lejrskolertutut siniffiit quleriittut soorlu puusilersorlugit. Aap. Nuannisarpugut taava aamma nerisassanik tunisikkatta, sapaatip akunnerani nerisassasi nammineq agguataassavasi ullaakkut ullueqqanut unnukkut. Taava suleqatigiilluta agguataarpagut. Aap, aap. Ai. Tassa Sverigemi aamma ukua, qanoq innaasarsuakkut qummut ammununa ilaa, ja, ingerlatinniarsarisussaagisi. Ja. Ingerlaaqqaarpugut. Ja. Ingerlaaqqaarpugut naluara qassit kilometerit orpippassuarni nammallugit qamutit. Qamutit taakku 100 kiluupput. Naa. Taava qaavaniikkamik aamma vægtit oqimaattut. Taava agguataarluta ilaasa taakkua oqimaaluta nassarpaat, taava uagut sisamaalluta qamussuit taakkua kalillugit. Ima nammallugit orpippassuaq ingerlaarpugut, ataaseq korteqarpoq. Uanngaanniit uunga apuuttussaalluta taava piginikuullutigit. Ja. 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 Taava tassunga apuukkatta, taava paasivarput taanna innakkut ammukartinniartussaallutigit qamussuit. Naa. Isiginnaarlusi ila pikkunaqaaq, pikkusunnaqaaq isiginnaarlusi. Tassa ikiliartuaarpusi aallakaatitat ingerlaneranni, arnat 18-it aallartippusi, 18-iullusi ikiliartuaarpusi, illit Sverigemi peerputit ilaa? Ja. Aap, ja. Takusatsinni imaanut pissipputit. Tassa taanna uniffiginnguatsiarpat ilaa unissutigigunarpat. Naluttarfimmi. Imma, ja, qilerut qallunaasaq, isaruaqaratta siullermik qalipannikut takusaqarsinnaanngivippugut. Sivisulaartorujussuarnik naluttarfimmiippugut isarualerluta, oqaloqqusaanata nipaarsaavilluta, naluttarfiup iluani angalaartippaatigut allamukartittuusaarpasilluta kisianni malugisinnaagakku WC-mi iseqqikkatta natermik issaavugut. Taava naluarput tamatta isersimaqatigiinnerluta. Taava tulleriiaalluta taama anillatsippaatigut, anillakkaanni naluttarfimmi oqaluttuuteqqissaarpaatigut sussanerluta. Naluttarfimmi aqqaruit allunaasaqarpoq, allunaasaq taanna qilerneqarpoq, qilernerit kisissavatit, naqqanut piguit, dunkit tigussavat, taava qummukaruit, qanormaanna. Soorlu nappartaasannguup iluanut pissaatit, tassani oqassaatit qassit kisissimanerlugit, soorlu. Taama nassuiaappaatigut taava susoqassanersoq. Takisoorujorujorujussuuvoq oqaluttuarneq imaallunga. Kaa, qanoq aqqaamatigissagit. Ja, aap. Ja. Ja. Taavalu ila takusinnaanat. Aap, aappi. Ja. Pikkunarsimassaaq. Ja. Uani kisianni takusatsinni imaanut pissikkavit. Aap. Ila, taava qaqivutit anersaartorniarnerit isigiinnartilluunniit anersaartorusunnarluni, aamma isiginnaartuulluni. Aap. Pikkunalaarunarpoq. Tassaniuna kingorna oqaluttuarigit Ironmanimi peqataallutit. Naluttorparparpassuit akornanni misigisimasat. Aap. Taanna tupannartoq. Aappi. Ja, sunaana. Tassa Ironmanimi aallartarami ila, klumperpassuullutik. Taava eqqaamavara uagut siulliut tulliigunarpugut gruppikkaartaramik. Taava uagut arnat siulliut tulliulluta aallaratta. Taava 5 minutsikkaarlugiigunarpoq gruppit tulliit soorlu angutit aldersgruppi ukioqatigiiaallutik aallartaramik. Taava aallaraanni inuit aallaannavittaramik soqutiginagu taava nalunniasaarluni niaqqut ammoortitaalluni timit niutigutillutik suna aqqusaarsinnaasut ilimaginngisat takorloornikuunngisat tamakkua aqqutigalugit tupannartorujussuuvoq. Taava tulliit ukioqatigiit tulliit aallaraangamik sukkasoortaaq aamma saleqqukkaangamik aamma taamannaannaavik. Taava sillimaannaavilluni taamani aallalaaginnarlunga panikkernikuugama. Taava aamma immaqa iluani takusaqarsinnaananga, assut tuparujussuarlunga panikkeqqanikuugama. Ja, ja. Taava taamani eqqaamavara, sillimasut ilaat ornikkaanga aperalunga, uniinnarusunnerlunga. Taava qiviarama tunumut aallarfiga aajunaaranga tassami ungasorujunngitsoq. Ja. Taamaallungaami. Ukioq ataasersuaq sungiusarnikuuvunga, tunniutiinnarnianngilanga. Misileqqaarusuppara. Aap. Taava. Naammassiviuk? Naammassivara, ima, tunumut nallarlunga nalullunga qila isigalugu qila tungujortuilu. Aap. Tassani ajunngilaq, toqqissisimavunga. Aap. Kisianni ammut aqqaamallunga qernertuinnaammat toqqissisimanarinngitsuarpara. Ja. Taava tassa taanna eqqaasimassavat. Aap. Ja. Ja. Morsoqqaaravit. Ja. Ja, immamut qiviaratta taartuinnaagami qernertuinnaq unnulereersoq. Taava nalullugu qanoq ititiginersoq takusaqarsinnaanagu. Naa, tassani aappi. Suna tamarmi pikaniilerami. Nivi Geisler, tassa slædepatruljemi malinnaaffigalugu malunnarpoq. Timikkut pisinnaasat kisimik nalilersorneqanngitsut. Aamma inuttut qanoq ittuunersi. Pingaartittorujorujussuugaat malunnarpoq. Qanoruna allanik suleqatigisinnaassuseqarneq pillugu aamma nalilersorneqarpusi. Qanoq ippa taamatut oqarsinnaavugummi kinaassutsimik nalilersorneqaqallattaarneq qanoruna qanoq ippa? Ajunngilaq. Peqataasuulluni. Imminut qiviarnarpoq, ila inuit allat isaanniit aamma qanoq ippunga. Suunuku sanngiiffigigikka, suunuku aaqqitassarigikka, soorlu. Taava suullu pitsaaqutaappat. Nuannerpoq pissanganarlunilu. Aamma imminut killiffissiuinertut atorlugu, atorpara uanga. Arnarpassuit akornanni qanoq unammineq piva? Ja, unammineruvoq kisianni uagut gruppitut taakku arnaalluta immitsinnut unammisutut isiginngilagut. Immitsinnut ikioqatigiippugut, immitsinnut tapersersoqatigiilluta. Imaanngilagut, uanga ajugaaniarama, illit soorlu. Taamaanngilagut, immitsinnut kiveqatigiinniarsarivugut, tapersersoqatigiilluta. Aap. Imaattoq. Assinik takusaqartussaavugut. Aap. Tassa Mia aatsaannguaq eqqartorparput. Assit nuissap erniinnaq. Mia eqqartorparput. Allamik illit favoritteqaraluarpit? Ja. Ajugaasussat. Taanna nummer to-nngortoq ilimagivikkaluarakku ajugaas-. Marinella. Marinella, aja. Aap. Inuttut ammasorujussuugami taavalu tassami. Sapigaqanngivittutut ippoq nuannersorujussuulluni. Taavalu ima ammatigaaq aqqusaarnikuusani sakkortuut allaat utaqqinitsinni tassami, filmiliortut utaqqinitsinni oqaluttuaralugit suut misiginikuunerlugit. Aap. Taavalu aamma oqarami Robinsonimi aamma peqataanikuulluni, taakku aamma reality showi aamma aallakaatinneqartartuni. Aap. Ja. Ja. Uani sumiittusi una? Immaqa Sverigemi assit, ja, imaluunniit? Sverigemi tikeqqammerluta ullaakkorsioreerluta una atuagaaraq pivarput. Aap. Ilinniagassarput. Hundebog. Grundbog. Grundbog. Taava tassaniippoq Tunumi sumiiffii atii. Taava alanngaarsinnaasussaagatsigit soorlu ingerlaarutta uanngaanniit uunga suut aqqusaarpagut. Taavalu uku fonetiske alfabetit aamma sungiusarsuataarpagut. Aamma sungiusaatit ilaanniikkamik atorpagut. Taavalu aamma allunaasanik qilersinerit assigiinngitsut. Taakkua una atorlugu sungiusartussaallutik. Alanngaarsinnaasussaallutigit. Aap. Sverigemiinnitsinni. Qanormi kingumut qiviarlutit peqataasimanerit? Taavalu aamma soorunami imaat peqataanngikkaluarlutit sinneri isiginnaarsimassavatit. Ja, ila. Tamaasa isiginnaar-. Tamaasa isiginnaarsimassavatit. Peqataasimanerit kingumut qiviarlugu misigissutit suut atortarpigit? Nuannertarpoq tassami isiginnaarlugu. Sumit nuisissava ila, ulloq naavillugu silamiittarpugut assigiinngitsunik øvelsiliorluta. Taava isumaqaraluarami tamaviisa takutinneqassasut. Kisianni ilaannai immaqa pingaarnersiorpasikkamikkit. Taava pissanganartarpoq sorpiaat takutinneqassanersut, naloreeratsigu suunersut. Ja. Ja, kisianni aamma soorlu taanna uanga anereertunga taava langrendерtussanngoramik. Uggornarsuataarpoq tassani. Uanga nuannerunartissuataaraluarakku taannartaa. 100 kilometererujussuaq. Ja. Arraa. Kisianni tassa suleqatigiinneq pingaartinneqartorujussuuvoq. Aammami Siriusimiilluni imminut kisimi annaannissaq ilaa. Pisussaannginnami aamma una imaattoq, qimusseqat markereq aamma annaanniartussaammat. Qanoq ittuunersi aamma tassani apeqqutaasimassooq. Ja. Isumaginnittuunersusi. Ja. Taamatut. Taamatut soorlu aamma, soorlu tatigisinnaanerlugu una qimusseqat. Taavalu oqaatigisarpara aamma positiviunissaq pingaartorujussuuvoq, qaammatit marluk taama angalassagaanni negativiuneq initoorujussuusinnaasarmat. Taava positiviunissaq, suleqatigiissinnaanersoq, taavalu imminut pilliutigisinnaanersoq aappataani annassinnaanissaa. Arlaannik susoqassagaluarpoq. Soqutiginaq pulaartoralutit Nivi, kisiannimi imaattoq. Massakkut uterputit, ulluinnaqalerputit, taamatut ekstremiutigisumik pikkunartigisumik ulluinnarni suliaqarpit? Ja, uku aasakkut nunakkut arpattarpunga, una nuannarisarpara Takisuumi arpanneq, maanngaanniit Kapisilinnut 100 kilometeri. Nuannarisorujussuuara, nuannarivakka taakkua ekstremi unammillernartut, nuannaarnerujussuupput. Siriusimi ullut arlaanni arnat ilanngunnissaat takorloorsinnaaviuk? Ja, ilimagilluinnarpara ukiuni qaninnerni peqataasoqarumaartoq. Ukua peqataaqatiginikuusakka sakkutuunut qinnuteqallattaalereeramik, ilai tigusaasimasut, aasaq paasivara. Taava ilimanarpoq sakkutuutut ilinniareerunik qinnuteqarnissaa qularinngilara. Nivi Geisler, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, assut soqutiginarpoq. Oqaluttuatit nuannit soqutiginat aamma isiginnaagarput pikkunaqaaq. Qujanaq peqatigigatsigut. Qujan illillu. Sapaassuaq aajunaralannguaq. Illeq unnuk manna naggaserlugu Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi utoqqaat nuannersorsuarmik juullimut qilanaarlutik sapaassuarsiortarneq juulleriartorneranilu pisartut pillugit eqqartuisut ornissimavagut. Ja, tassa utoqqaat illuanni Ajarsivasoq aajuna. Taqqamunga iserlunga sapaatissiortarneq pillugu utoqqaat illuatta ningiua Naja Kriel, taavalu aamma utoqqarnut apersuilaalerpunga. Naja Kriel, tassa utoqqaat illuanni maani Ajarsivasimmi utoqqaat maani qassit najugaqarpat? Massakkorpiaq ila 48 inissaqarpoq. Imaluunniit aalajangersimasunik 46 inissaqarpoq. Taava init marluk aflastet tassa qasuersaarfissat atorneqarsinnaapput. Taava massakkorpiaq 45-upput utoqqaatigut maani najugaqartut. Tassa sapaassualerpoq sapaatiuppat, sapaassuaq siulleq. Qanoq pilersaaruteqarpisi? Ukiut tamaviisa tassa juleprogrammi, tassa programmiliortarpugut, sungiusimasarput, tassa atorniarsarisarparput ukiut tamaviisa, utoqqaat aamma eqqaamasarlutik imaaliortarpugut maanna. Taava programmiliortarpugut, siorna utoqqaat peqatigalugu programmiliorpugut, massakkut tassa agguaatissavara naammasseruttoriga programmi. Tassa sapaatiuppat advent siullermi ileqqorisarparput uani Ukaliusami ataani utoqqaat katersaat ataatsimuussapput arfineq-sisamanut. Taava orpik ikinneqassaaq silamiittoq tussiaqatigiillutik, kaffisoqatigiillutik kaagiaqalaassaaq. Taava ulloq taanna aamma naalagiarusuttut soorunami. Nalinginnaasut periarfissaqarsinnaallutik oqaluffimukarsinnaallutik. Taava eqqissisimaarluta tassa advent siulleq atorneqartarpoq. Taamaalioreerutta pilersaaruterpassuit aallartittarput. Imaat, assersuutigiinnarlugu 5-aani julebankorsuarniarput. sammisoqartitsivimminngaanniit bankogassaani qinunikuupput suliffeqarfinni assigiinngitsut. Uuma tunisisarput, qujassaqaagut, nerisassat, atisat, juullimi pinnersaatit, suliffeqarfiit qujanartumik tunisisarami. Qujasaqaagut assut. Ilaqutariit tassa aamma peqataasinnaasarput tassani? Naa. Utoqqaat nerusarput. Ila suliffeqarfinnut imaattoq akeqanngitsumik bankortitsisaratta utoqqaat taamatut. Najugaqartut taamaalillutik peqataassinnaallutik. Inissaamik killeqartorujussuugami maani, sumi tassami bankortitsinnialeraangatta. Kisianni qilanaartarput. Pinnattaaq aamma annertulaartorujussuusarami. Koorit. Siorna aamma Narsaliarsinnaallutik. Inuit marluk. Aamma eqquisimasoq aamma tassa Narsaliarpoq. Nuanneqaaq. Tassa utoqqarnut tamakku pingaaruteqarsimassaqaat. Ila bankorneq, binkorneq, tassa nuannerisorujussuuvoq amerlanerit. Qangatuut ila amerlanerit assersorsinnaannginnami isilullutik, avataa ajorlutik, arlaatigut nappaateqarlutik, kisianni binkortarsinnaavugut. Qanormi juullilerpoq maannakkut, juullimut piareersaassarpat assassorlutik? Siornatulli ingasanngilaq, kisianni ilai suli piareersaasarput, piareersaanikuupput aamma juullipasaaqqartitsisaratta, aallaqqaataani juullipasaaqqartitsissaagut ataatsinut. Tassa sanaamini tuniniaasarput. Kaageeqqat sanasalernikuupput massakkut, taakkunannga aamma tassa imaattortarput. Taava igaffimmiut aamma peqataasarput booluliorlutik, kalaallit kaagii aamma pisiarineqarsinnaallutik soorlu taamatut. Utoqqaat pisisaqaat. Akisuallaartittannginnatsigit najugaqartunut. Taava avataaninnga isertoqarama soorunami akisunerulaartarlutik soorlu taamatut. Taava qaqugu juullipasaarissappat? Tassa aallaqqaataani. Ia, aqaguaguusannguaq. Ima. Nuannertaqaaq aamma juullipasaaraangami. Nuannernerpaavoq 21-ani ullukinnermik sulisut utoqqaallu ataatsimoortarput tamaavitta. Kalaaliminertortarpugut. Tassa sulisut freeraluarlutik aggiakaasarput. Nerriviliortarpugut takisoorujussuarmik. Kalaaliminertoriarluta kalattut kusanarnata tassa nerikuttooriarluta tamaat piiariarlugit Terningimi pakkilaartaratta. Sekseraanni ila pinnassinnaalluta poortukkanik tillittarluta kingorna. Nilliassaqaat, utoqqaat nilliassaqaat, tassa ileqqorivarput ullukinnermi taamatut pinnguartarluta. Tissinartartorujussuusarput assut. Utoqqaat qilanaartarput 21-ani. Qangatuunik nerikuttooriarluta, tamaat piiariarluta, pinnguarluta. Utoqqaat issiaannartarput, taava sulisut utoqqaat sekseraangamik arpaliuttarput, nerrivimminngaanniit nerrivimmi poortukkamik tillinniartarlutik. Naa, qilanaarnaqaataannartaa. Assorujussuaq. Utoqqaat Illuanut Ajorsivasimmi najugallit uani inimi assassortarfimmi assassoriartartut ikittuaranngorsimapput. Ataasinngornermi ullaap tungaa iserpakka juullisiutinik tussiartut. Decembarip 16-ianni 90-iliisussaaq Piipi Bjerge kisimi assassorpoq, attugassaaleqinngilarli. Tassa nuersaavutit, nuersakkat. Suliappap. Immaqa kisima assassortarsimasuunga tassani. Naluara ila qanoq peqaqaat, naluara. Suliornerisarpit? Massakkut nasaleerama snemandilaarnermik aputeqarpallaaqigakku ulikkaarpunga. Kisianni tassa nassamigaataagami uila piareeqqaarnermik. Suna taama ulikkaarami. Pisassaqarnermik. Ja, kisianni anngussinnaanera nalunnaqaaq. Tassillu suliarisarpakka. Qangarujussuaq suliarisimasakka makkua. Piumasaq pisiarisinnaavaat. Aappapassuassi. Immaqa alersuusintinngulerpugut. Alerseeqqallu kingivakka amerlanermik. Naaniagassarpapapa. Aallartereertarpunga tassa poortuillunga aamma nunami allamiikkallaartoq qavinngitsumik Upernaviarsummi. Taamaakkami suna taama ileqqissaarluni tulleriiaartarpoq massakkut inimikinermik. Suna tamarmi ulikkaartarami suna. Utoqqaat illuanni Ajarsivasimi najugalik alla 82-nik ukiulik Maria Petersen nunaqarfinnguamini meeraanerminni juulleriartortarnera ima eqqaamasaqarfigaa. Tassa nalunnginnaasumik Qeqertarsuaqqami asertarparput. Kisianni nuannertaqaaq mamakujunnattaratta. Suut mamakujuit? Appelsiina. Tassa allamik mamakujoqannginnami. Taavami juulleriartornerani tassa nunaqarfeerannguuvoq. Ila 11-ni illoqarpoq. Ilaqutariippakuluupput. Qatanngutigiit qassiigassi? Qatanngutigiit ataatatsinni arfineq-sisamaagaluaratta. Kisinngoruppunga. Juullisiortaratta ajoqakkanni suaasaqaqortartuutut mamartaqaat. Kanelilerlugit alutornartaqaat. Maani utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi 21-anni ullukiinnersiortarpusi kalaaliminertuullusi. Ja, nuannertaqaaq. Peqqullugu tappavani. Dorthe, qassinik maani ukioqarpit? 84-ikuuvunga. Novembarip 23-anni. Meeraanissinni ilissi qanoq juullisiortarpisi? Meeraagatta qallunaat illit pingasut suli atapput. Saaqakkit uagut attakkit. Juulleriartornerani ima qilanaartigisarpugut. Qilanaartigisarpugut. Qila aappallakkaangat qallunaat nipparlugit suaallarlarpugut juulliaraleqaaq. Kisianni allat malinnaasoqannginnatta. Juulliartorpugut nuannersunik orpiliariaqassaarluta. Sapaassualerpoq. Sapaatiuppat. Sapaassuarsiortarnersi ilissi qanoq eqqaamavigit? Ja. Sapaassuarsiortarnerpassuarsiortaqaagut aamma. Ima ajoqanngikkaluarluta. Assuartaqaagut. Nuanneqaaq. Qatanngutigiit qassiigassi? Qatanngutigiit arfineq-pingasut. Massakkut sisamaannanngornikuuvugut. 21-anni ullukiinnersiortarpusigit aamma maani Ajarsivasimmi. Qanoq ittarpa? Nuannertaqaaq. Ja. Nakallalluut poortukkanik pinnguarluta. Immaqa. Ilaanni poortuersiit, poortuersiit. Ilaanni nunguit. Nuannarsaqaaq. Kalaalimiassaqaarluta. Nerisassat juullikkunni aamma pingaarutillit ilagaat. Utoqqaat illuanni najugallit juullimi sutussanersut najugallit peqatigalugit suliarineqartarpoq. Una siorna sanagatsigu tassa utoqqaat peqataapput. Kissaatai tassa juleprogram. Taava massakkut taamaallaat amigaatigivaat juullimi sutussanersut. Igaffimmiut utoqqaat aperinikuuai. Sutorusussinnaassanersut taava kostplanimik ilaatittussaassavai. Soorlu appatorusuttarput, ukallit, aqissit, juullikkunni. Taava pissarsiarinissaat kisianni ajornakusuulaartarluni. Massakkut appamik pissarsereernikuuvoq juullimi atugassamini. Aqissi naluara naammassilluarsimaneraa ukaleqalernikuuvoq siorna iluatsinngitsooratsigu ukaleq. Kisianni soorlu massakkut aamma pinnassimasoq igaffimmiu. Kalaaliminertorusuttaqaat soorunalimi juullikkunni. Allattarpara aamma sutussanerlutik. Ima, tassa igaffimmiut aqagu oqaloqatigilaariarlugu ikkutissavakka sutugassai. Tamaat inissereerlugu. Najugaqartuutit aamma nalunngereerniassagamigit juullikkunni sutortussaassanerlutik. Qaqortumi Ajarsivasimmiut nuannivipput aasiit. Qilanaartuutigalugu oqaatigissavarput arnat assammik arsarlutik VM-imi unamminissaat KNR TV-kkut aallakaatinneqartussaq. Aqagu ualikkut nalunaaqutaq 14.55. Pingasunut tanneq aqqarngumissaani aallartissammat pissanganassaqqaarpoq aasiit. Uagullu Illeq taamaalilluta naammassivarput, unnuk naalluarisiuk.